ХӀинца ИбрахӀимега хӀинца тахана, иза газо дӀайеана статья мурнаг ю гайтало. Пайхамариг Аллахе аят газо дӀадечу мурнаг гайта ца делла. ИбрахӀим пайхамарчул чӀогӀа мо, ха. Халиф, и, малара, и цхьа букъ тӀе хийла дуьйцуш хеза-кх суна. Букъ тӀе гайла и чкъор летта, мацалла бохуш. ХӀинца и маца хила те и хан ю вот, цхьа период хила хир ю. Хадиштаг маре воле. Хадиштаг маре воле. Но эцхьена и пайхамар ца хила, цхьа хӀума ца хила, и истори эца юкъа йохуш соло, кхера пайхамар бохуш дуьйцуш, ма дай цӀена таг волчу хен. И эца дӀатотто вай. ТӀаккха кхин хӀун ала гӀерташ вара со. И цуьнан шен умман сагатдеш велхара и бохуш, и маца хила те аьлла ойла йора ас. Сагатдеш умман, хьуна, суна, массарна сагатдеш дац воьлхуш. ТӀаккха и или ша до байина болу нах бац. Майранаш бойуш, зударий бухкуш, бераш духкуш, или эцарна сагатдеш воьлхуш хила те, или хӀокхарна сагатдеш церан бала боцуш дуй? Цхьа муьлш бу тӀехь хӀун хир ду ца хууш болу цхьа ум хир ю шен аьлла дац, цунна я ум хир яц, цхьа ма хууш ца хила. Эцарна воьлхуш ву хӀокху мел кӀеллахь зударий, бераш дойуш. Церан бала боцуш дуй? Маса поход дина бах цо, где-то цхьа 80 поход дина бах цо. ХӀокхара-м цо йина йолу 80 поход яц, хӀара дебилаш вий, цхьа баккхий беш дуьйцуш ма ду цо, 80 поход динера цо боху. И 80 поход адамо ойла ю, цхьа нахана дуьхьал йина ма яц цо уьш. Цо йина йолу поход до, бийшам болу нахана ала, вот и 80 поход, и 80 поход таг волу таг ойла муха ю, кхо муха йина ма хаьа, кечам бой. Церан ницкъ мел бу, хӀун ду, хьажа, жоьлгаш вовшах ло, цунна тӀаьхьахӀиттинарш цхьа бусулба цхьа а ма ца хила. Жоьлгаш ю, вайна хууш ма ду. Цара шаьш-шаьш гучу дуьйцуш ма ду. До Бадре боьлхучун хьагулбеллера, вуно дукха баьхкинера бах. Ну, хӀокхо и екъа йолийча кхочур йоцу дела, а царна дуьхьал тӀом бан кхунна ницкъ буй хууш хилла шен. Вовшахкхетта. ТӀаккха и екъа йолийча хӀума кхочур ма яц хӀокхунна. Цо уьш ца бахкийтина. Ас цундела и 80 поход таг разложить ю, и 80 походан и лаа тӀелеташ варий те, 80 походе лаа ваханерий те, дин даржо ца вахана, цхьа а дин даржо ца вахана. Дин даржо вахана таг хӀун дийр дара, дин даржош дала. Ну, дуьхьало еш, майнаш бай. Нормально волу таг шена дуьхьал тӀом беш вига ви, зуда бераш коча гӀертар вац. Зуда бераш Ӏад дуьтур долуш, зударий бераш ду кхуьш. Кхуьм дац и бер эца нен дуьхьа. Бер дохка муха дохку, ненегара даьккха. Или жима беран шен нана езар ю. Иза беран хьан нана хьийзош. Уьш дохка а духкуш. Ас бай, и походаш яц. Ветера, чӀогӀа дика хаттар делла, ас хӀинца хьан пурбанца, ас вайга дӀа окхунош, хӀун дан буьйцуш хилла хьажал. Ала, ала. Очень хороший брат вопрос задал. Книга торговых сделок ю боху, торговых сделкаш муха дӀайоьдуш ю хьовша. Хадисы 2047, 2238. ХӀокхун глава название хьажа, ветеран. 109-я глава, продажа рабов. Лайш бохуш ву хӀара, хӀара пайхамар ю боху, ублюдок, я? 2229-й хьадис, Муслим Бухари чу, сборник чу ду шу дар. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство мана». ХӀора мацалла балбина лелаш бу бохуш берш боху. Как ты считаешь, аьлла пайхамаре, ладогӀа хьо къамеле, можно ли извергать семя не в лоно? И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете?» аьлла, цецваьлла, «Вы делаете это?» Вообще, аша хӀун лело, оьшуш ма дац боху ма дуй. Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится. Пайхамарс хьехар дина кхарна, чохь диччи, арахь диччи, бошхалла яц, короче, хирг хир ду шуна, тӀебогӀийта эшкал аьлла. ХӀара ву кхара хӀокхеран мацалла, ши бӀаьрг къарзина лелла бохуш йолу ублюдок яц хӀара. ХӀара пайхамар ю ала боху соьга хӀинца. Эр ду шу вари де цӀенна Ӏалц яттийла. 80 поход дина волу таг вац, любой тагана хууш ду. И нехан бахамаш тӀелеташ йина ю, хьанна хууш ма ду цара лелийнарг. ХӀинца, допустим, ахь цхьа планировать деш волчу, хьанна хӀинца догахь иштта цхьа юрт ю, важа юрт ю, важа юрт ю юкъа. Ну, эцхьена цхьа крепость эр ду, иштта шу ма ю, ахь ойла йоккху. Тахана хьанна тӀелетар ду вай? ЧӀогӀа чунна тӀелетташ цхьа ма вац, цунна, соответственно, кечам бан беза. ХӀан до, оценка летар ду вай. КӀайлаха летар ду вай, тхо шуна тӀедогӀу шуна, шайн тӀеман кечам белаш аьлла а дац, ахь и хӀума дича-м хьуна, уже и крепость осаждать деш, хӀума деш, вал ма везий ахь, тӀом беш. А хьуна тӀаьхьахӀиттинарш реза хир ма бац, уьш грабить дан бохуш ма бу, тӀемаш бан луур ма дац. 80 поход дина волу стаг къахетаме варий, дика варий, дин даржош вацара, 80 поход деш волу стаг цхьа дин даржо гӀерташ вац. Жоьлгал лелош боьха хӀума ю. Дин даржош волу стаг Нохчийчу хьакхочур вара, кхечанхьа хьакхочур вара, нахана везар вара, бийца мотт хир бара. Какой там йоьлхуш варий, убан сагатдеш, хьо со цунна хир ву хиъна, хьанна сагатдеш хилла вара? Цхьа ма хууш хилла вара. И питана хӀунда ютту вайна? Ас бахьана, я нохчи волу стагана, и 80 поход разложить дийр ю хьуна цо, ойла йина. И хӀума тӀаьхьакхуьуш вац бах иза, до джихад деш хӀара иза важа бохуш. И 80 походехь цо байина хьийзийна болу нах, им шен гонахьа болу нах бай цо байинчу. Шена лулахь Ӏаш хилла нах бац. Ша санна нах ма бу цо хьийзош, бай царна тӀе летта ма вуй. Хеташ, цхьа ойла е, хьо кхин хӀума дац, нохчи вара хьо. Нохчи вала хьайн хетамца, леларца хилахь, и цу хӀуманна тӀаьхьакхиахь, цо лелийна боьхалла юй, ма Ӏиттахь вай нохчи къамеца юкъа. Юкъа Ӏаш ма хӀиттабехьа нохчи. Эцу газана, эцу голашна ма хӀиттийтахьа вай, ма хӀоттийтахьа, суна а ца лара, кхиниг суна тӀаьхьа а ца лара, сайн къам хӀитта а ца лара. Хьо газана, эцу голашна хӀоттехь, хьо голашна тӀе а хӀоттий, Ӏаддихьа, тхо маьрша къам Ӏаддитахьа. Тамашийна нах бах иза. И питанаш ю. Гай тӀелетта мацалла, хӀара дара, важа дара. ТӀаккха вай умман йоьлхар, вай хийла и туьйранаш хезна суна. Эхь ма ду, и туьйранаш ю. Ас бах, и туьйранаш дӀадохий эцу динехь, дуьсур дерг хӀун ду? И боьхалла юкъа меллиг къиза нах байара, хьийза бара, уьш бохкара, кхин дуьсур долуш хӀума ма дац цигахь. И зударий буй цо бала бара, зудабер, кегий бераш тӀегӀертара, цхьа хӀума цӀена дуьсур ма дац. И боьхаллица, вуно дукха боьхалла ю, и ма яра, и боьхаллица юьтуш, и боцуш болу, и цхьа питанаш бац, хаза бой, питанаш бу-кх. Доцуш дерг сочинять деш ду бохуш. И важа боьхалла дӀа а къовлий дац, эцунна тӀе шаршу а тосий, и цо лелийнарг. А цо ца лелийнарг, и хилла воцург ву бохуш, питанаш юттуш дац. И хаза, вот эцунах доцучунах тешаш ду-кх вайн, со цхьа питанаш бу суна, со цунах тешаш, суна со цӀена стаг ву моьтту-кх. Питанашехь тешийна цхьа хаза бина, цунах тешаш, алай, ма цӀена стаг, хьа, бусалба стаг ву-кх со, ма цӀена стаг ву со, ялсамане гӀур волуш ву-кх со, цигахь хӀара хир ду суна, важа хир ду со, Магомедца лелийнарг лелош ву-кх, Магомедца лелийнарг лела лур дац. ХӀетахь, нехан зудчуьнга гӀерташ, схьагӀерташ, нах бойуш, хьайга лелалур дуй хьажахь, делахь хьо боьха хӀума ю-кх. Нохчи ву ма бахахь только. А цӀе Ӏаддитийша. Витар, хӀара мел къинхетаме хилла, хӀокху хьадисо гойту хӀокху вайгахь мостагӀа сочный хьадис ду. ХӀара Бухари балаболла яцахь. Бухарехь хӀорш бераш балахь. ХӀокху название хьажал. Сахих аль-Бухари, 146-я глава, нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. ХӀокхеран пайхамар мел къинхетаме хилла хьовса вай. Нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. 3012-й. Сахих Бухари ду шуна хӀара. ЛадогӀалаш хӀара, бусалба дин шегара хӀума дийца мегаш дац хӀара, ма-дарра дийцча нах байа гӀерташ ду шу, дебилаш. 3012-й. Сообщается, что Ас-Саъб бин Джассама, да будет доволен им Аллах, однажды сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Абве или в Ваддане, спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети. На что он ответил: они принадлежат их числу». Полный тӀебогӀийта эшкал, хӀара боху кхин пайхамаре къинхетам, ва, хӀолахаш вуьйш воцург. Кроме того, я слышал, как он сказал: заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его пророку, педофилу Музаммаму, сас. ХӀокхунний Аллахе юкъахь яги, и ю трогать йиш йоцуш. Кхечарна полный тӀебогӀийта йиш йолуш бу. Уьш насиловать бан а мега, не в лоно извергать семя а мега, кхета уьш бохка а мега. Но хӀокхунна ахь, хӀокхунна пашваллана хьо тӀекховда йиш яц, кхунний, кхунна гондахь болчарний. Иштта къинхетаме хилла кхеран педофил. Халиф, цигахь хӀокхара шаьш хьадуьйцуш ма дай. ХӀокхара дуьйцуш ца хилча бац, хӀара бу юха, эцо питча буттар шегара байцар бохуш юха дуьйцу кхара цхьаъ гучуваьлча дац. Ахьа дуьйцу, цо пича бут баха, цо шега. Хьо ма ву хьайгара пича бут. И оправдывать дан гӀерташ дац. Хьо, хӀара ма ву шен пича бут. О, шаьш дуьйцу-кх. Зудчуьнга, наложнице бер дойту. И адам лоруш дац кхеран, как товар. Товар дойту, бусалба динехь товар дохка а дохкуш. Дан ма дай, дистехь мух дийцчи, АллахӀа магийний, хӀара и хабарш, АллахӀа Ӏадда а витий, сабар делла, и зудчун чохь са ду. Шен цхьа да-нана долуш дуьнен чу кхоьллина ю еха. Хьо тӀе кхаччалц, хӀара бусалба ю боху, хӀара боьха хӀума тӀе кхаччалц, ехаш хьаена ю-кх и зуда. Шен маре яха, доьзал кхио, шен махкахь Ӏаш ю-кх. Кхоьллина ма ю Дала. ТӀаккха хӀун до? Цунна тӀе а гӀоьртий, Магомедца магийна волий, цо бер до. ТӀаккха и зуда кхобар ю аьлла, наложница ю аьлла. ТӀаккха и зуда ловзош Ӏийр волуш хӀара ма вац, цара кхечу походе, 80 походе езаш бу уьш. И походашкахь кхин зударий ма бу хьабогӀуш. ХӀара зуда а ялийна, Ӏийр волуш ма вац, цо хӀун до? Цо бер до, и бер хьа а доккхий, и берар использовать дийр ду шен кхин а хӀуманна, но и зуда дӀаюхку. ЦӀена хаза дин ду шуна. Но и зуда кхунна оьшуш яц уже. ДӀайохкар совнах шен йоӀ лай дӀахецна аьлла. Пайхамаро аьлларг хаьа кхунна. ХӀокхара пайхамаро лайш дӀахоьцуш бохуш цӀаг дой. Пайхамаро шен йоӀе аьлларг, хьайн ненахошна дӀаеллехь ял хир яра хьуна аьлла кхай пайхамаро. Лай вуй. Цхьа зуда ловзош Ӏийр волуш бан ваций хӀара до, дин даржо воьдуш ма ву хӀара, дин даржош ву хӀара, хаза дин даржо аккхар до, кхин цхьа яртана тӀелата безаш ма бу цигахь дин даржо дуй хӀорш, дин даржош ма бу уьш, хазал, Делера, Делера аьлчи АллахӀера, Делера юмаш хуьлийла дац, АллахӀ вуй кхеран хаьржина шен цхьа пайденна иштта дан ма дини, хӀара зуда оьшуш яц, всё, цуьнца дерг дӀадаьлла, самукъа дӀадаьлла. До, кхечанхьа, до, кхечу юьрта дин даржо баха безаш бу уьш. Цигахь ма бу хьалаца зуда, нах, майранаш байа ца байа, шоь цига дин даржош дац. Цундела шайн зудаш, бераш цара дӀалур дац, шайн бахам, шайн махкахь болу де, церан тӀом бан бакъо ю. Цара уьш байа а бой, байа муха бой боху, къайлаха тӀелеттачи бен, нах байалуш ма бац, тем более хьоьлла бешам болуш. Именно, бешам болуш. Уьш кийчбоцчеран, аккха уьш до цхьа палеш тӀе дӀабоьлху, схьабоьлху. О, аккха цхьаберш жа даржо боьлху, аккха ахь разведать до, монголаш муха хилла церан, до того и тактика ю, разведка хӀума чӀогӀа хилла, мел долу изучить бой. Купцаш бойтий, кхинаш бойтий, царна юккъехь Ӏама Ӏа а Ӏойтий, дуккха нах мел долу разведать дой. Шина-кхаа шарах царна юкъахь кечам бой шен до, нах бохуьйтий, цига Ӏойтий, купцаш, мел йолу агӀор ба а бохуьйтий, церан информаци хьа а йо, аккха беш тӀелеташ ца хилла. Аккха хӀокхара хӀун до? До цхьаболу нах палешкахь бу Ӏаш, шайн вуьш жа даржо боьлху, кхинаш дӀабоьлху, аккха уьш борш нах кхинаш ма бай. Аккха хӀокхара тӀелетий, жашкахь берш бац, иза даржош берш, царна тӀелетий, уьш байа а бой, жаш дӀадуьгу. Аккха ахь жаш дӀадигча, до крепость чохь болчеран яа а, мала а ма ца хуьлий. И адам крепость чу хьагулло, жаш ахь дӀадигга, церан арахоьгу вийна ахь, церан уьш сразу чу бовду крепость чохь, хӀума яц, яа яц, мала яц, ахь гонахьара церан и латташ дуй, цигахь берш уьш хьадохий, и ты их вынуждаешь кӀел бахка. Аккха цхьаболчара тӀемаш бо, цхьаболчара сдаться до, мацалла хӀуманна волий. Ну, кхара сдаться дича, кхара хӀун до аккха? Бух и нах дац. Ну, борш нах ахьа. Витара, кхин цхьа хӀума ду. Кхара кхин хӀун деш хилла хьуна, крепость чу нах шайга ара ца бахабелча, чу доьдуш долу хи дац. И полностью чу бежний, говраш, истхи шайга яйа а йой, чу кхуьйсуш дац, хи бех деш хилла, хьуьста де. Иццал лекха ублюдкаш. Деш хилла кхара. И до, елла хӀума ярий, елла хӀума. И ластой чу йогӀуьйтуш хилла циге. Масийтта, 10, 15 елла хӀумаш, тӀаккха уьш яхкал вай цу чохь цамгарш яьржаш хилла. Хетий? Иштта хӀара дин дац. Иштта даржийна долу дин дуй, нах бойуш, нехан бахамаш хьабохуш, и дин дац. И хӀун дин хир ду? И дин дезаш ву йо? Ву. Хьажал. Цундела гӀазкхаш, цундела шаьш христианаш ду бохуш, бора-кх вайн дуьхьал тӀом. Шаьш керста дин дуй, и даржош ду шаьш, и цӀандеш ду, иштта бора-кх гӀазкхаша вай чохь. Церий хилла и бакъо дийца, хӀокхеран санна йолу бакъо церий хӀунда яц? Цара а лелийна-кх вай чохь харцо. Хетий шу? Ветеран, цу хенахь хилларг-м цхьаъ ду, тахана дац вай иза динехь дерг, бакъдерг дӀаала йиш йолуш, хьайна хаьа хьуна, демократический пачхьалкхехь долуш шу яй еза бохуш. ТӀаккха представь де, цу хенахь ма церемони ца дина хир ду кхара, дуй хаза дуьйцуш. Ва, машалла, хаза ду шуна тӀелацийша бохуш. Кхетий хьо, хӀун боху, ветеран? Ма, ас цундела хьо яхь, яций, нохчий ваций хьо? Хьуна мигир ду и дин лело? Хьо нохчи а вац, нохчи шен яхь, юьхь йолуш, гӀиллакх долуш, хӀума а долуш, эцу нохчи юкъехь шен къастийна цхьа цомгуш долуш, лело мегиг, цхьа хӀума лелийча юьхь Ӏаш хӀуттуш, цхьа хӀума дича хьо юьртара а воккхуш, ша хьо ледара лелаш волчу юьртара, махкара воккхий, иштта хилла ду вай. Хеташ ю, вай цхьа къам иштта хьадеана дара вай. Со хьо цӀена нохчи валахь, суна и хӀумаш мигир доций хаьа нохчи юкъехь. Но хӀара хӀумаш тӀелаьцна болу нохчех церан уьш, церан хӀун нах хилла вайн гуш ду. Цхьа адамийн вид тӀехьаьжча, адамийн вид яц церан. Нохчи ву аьлла вид ца хуьлу церан, хьал нохчи тӀехьаьжча вовшах хилар. Тахана и бусулба бу бохуш волу цунна хьажийна шух, Европе веача, Европе веача муха цхьа европейский цхьа жима, цхьа культурный цхьа вид хила ца еза, и маж цхьа жима лахйина бац. Кхуза еача цхьа акха. Хьалха нохчи муха ву тӀехьаьжча гуш хилар, суьйлашна юкъехь массанхьа хьал Советский Союз хӀуманаш. Тахана нохчи, эцу суьйлашна масса ю хьабеача къаьсташ хуьлу. Муха къаьсташ хуьлу? Акха цхьа вид юй, неопрятный. Цхьа тӀехьаьжча коьрта чохь дибила къамел дан волалча, вообще ледара стаг вуй го хьуна. Цуьнан вид гуш хуьлу и нохчи. Не в хорошем смысле, наоборот. Ветеран, ветеран, со хьалкхуьучу хенахь, бахканаш, бахке, суна бахке баркъ уьш, до 20, после 20 беш. Уьш бахкача хьалха боху ца бахьаш, леза, хьоьгахь леза дуй, чохь леза дуй хьан? Леза дац цхьа тана дисна, зуна хӀинца санна дагадогӀу, сигареташна дуьхьа леза веш хийца а хуьйцуш. И бахкача хьалха боху ца бахьара уьш, просто шина-кхаа дийнахь хьалаьлла йолу маж яц, и эцна воккхачун юьхь дуьхьал хӀотта ца бахьара уьш. ХӀинца санна дагадогӀу суна. Нохчалла юьйцуш верг ца веза, хӀунда ца веза? Шаьш эцу нохчаллин тӀегӀерташ доцу дела, шайгара и дӀаяьлла дела, юхане эцу нохчаллин тӀебахка шайга ницкъ боцу дела, доьналла доцу дела, и шаьш лело гӀерташ доцу дела, ас бахка, хьо нохчи ву аьлла, нохчи болчохь вовшах кхеташ хьо вацахь, хьо маьждигашкахь до туркаш, марокканцаш, Бангладеш, уьш болчохь вовшах ветталуш волу. Ца, аккха суна хьо цигахь вовшах кхеташ волчу, хьо важа суна, важа мароккани цхьаъ ма ву. Шуьш цхьаъ ма ву суна. Ас хьоьца хӀун дуьйцур ду циге ван? Хьоьца дийца сан хӀума ма дац, ахь соьга до Аллах хӀара важа царна юкъе хӀоьттина суна. Царна юкъара хьан волахь аьлла, йист хӀоккхур ву. Муха хӀун дуьйцур ду, ветеран? Айча дуьйцур ду, карабаьхкича нехан зударшна хӀун дан дезий, чӀогӀа гӀиллакхехь хаза, лайшна хӀун бохка муха безий, тӀаккха и ша йолу и цинца дӀадеш, хьадеш, невлон ай, влон ай бохуш, пайхамаре къамел дуьйцур ду. Хаза къамелаш деш ма хилла, йохай пайхамар ву, Аллах ву. Кхузе хьа а вена, джихад дуьйцур ду-кх цо, сабар дела, хьо кхузе а вена хӀунда дуьйцу джихад? Ахь джихад дуьйцу. Кхуза хьо, вообще кхуза хила везаш вац. Или ахь дийр доцуш дуьйцуш ду ахь, или цхьа нахе де бохуш дуьйцуш ду ахь. Хьо джихад дуьйцуш волу стаг хӀокху Европехь вообще хила везаш вац. Цо вообще дан хӀума дац. Хьо хӀумма дийр долу стаг вац. ХӀокху а вена дац. Ӏарбийн махка дӀагӀо, цигара шаьш шайн вовшах кхетта, шайн вежарий дуй, дӀагӀор шу царна. Но Европехь дан хӀума дац. Кхерниг яа а юуш дуй, мала а молуш, кхеран хӀусаме чохь Ӏаш. Кхеран хӀусамаш чохь Ӏаш ма ву. Хьо ю хӀокхарна дуьхьал джихад дуьйцуш. Не, хьо вообще лицемер ма ю. Вай нохчи цхьа а хӀума ма дац. Хьо санначара аша хӀокху деношкахь латаза дойла-кх тхо иза къамел тӀехула. Хьо дуьнен тӀехь дуьнен дин шариӀат дӀахӀуттур дуй бохуш, иза къамелаш дуй кхаьчна иза техстанцехь. Ас боху, мила ву и дӀахӀоттош? Бусалба нах. Ас боху, хьо бусалба ву, ву ша, боху, ас боху, хьо кхузахь хӀун деш ву? Ша иштта пайхамар санна иштта ву. Ас боху, хьо пайхамар ма вац, боху, хьо пайхамаре дакъа долуш вац, я пайхамаре да. Шена иштта мегаш ву дер дац, боху. Сан аьлча хӀумаш дӀадуьйна, паника ваьлла-кх. Хьо хӀун аьдинг, хьо хӀун сразу дӀа хӀун боху, хьо а до и царах, да, хӀун аьдинг, антитеррор церан группи чохь. Со церан группи чохь верг вац, ба, со любой чохь верг ву. Да. Хьо бусалба дин дуьйцуш вара, шарӀ дӀахӀотта деза, шариӀат, халифат, хӀун аьдинг, жихад дан деза боху. Цхьа къамел. Хьо кхузахь хӀун деш ву боху, ваша, Ӏа верзахь дукха, хьо кхузахь хӀун деш? Жихад дан гӀерташ ву кхузахь. Де, кхин сов ваьлла, кхин сов ваьлла, аса хьажа войтуш вара, де, вара, Дала мукъ лахь. Кхузахь жихад дан деза бохуш ву шуна аьлла. Ас иштта сайна хилча ас тӀе а вахана, хӀара стаг вуй, ас дӀахьажа войтур ву-кх. ХӀара стаг кхузахь жихад бохуш ву шуна, хӀара стаг, хӀара опасный ву шуна аьлла. И нохчи вуй, тем более, кхиниг хилча, суна сайн нохчичо кхузе а веана, до цӀахь меттиг сан йохайина, хӀара цӀахь е меттиг хьан мел ю, меттиг йохайина, кхузе а веана, жихад, сайра ас бахьа дитина, хаалахь, иштта чуьра ваьлла, стаг къамел деш. Ветеран, хьо чохь ла а доьгӀуш Ӏаш бу ша беш. Хьо чохь ла а доьгӀуш Ӏаш бу шуна ша беш, дукха, дукха чӀогӀа ладугӀуш бу шуна, сразу дац ахьа иштта къамел дан. Хьо мотт доцу ву, цу чохь ву, массанхьа ву, элира-кх ас. Массо а меттехь ву, хӀунда бахьа ца хилийтарна ца валлара со цу чохь. Чуьра ваьлла къамел дой стаг, ас жихӀад, хӀара, аса сабар дел, Ӏедале ван, хӀара стаг вац. Кхуза жихӀад дан деза, хӀара дан деза бохуш ву шуна аьлла. ХӀунда аьлча, юха кхано и стаг велха ма велха. Хетахь? И юха Ӏедал деача велхар ву-кх и. Ша ца бара, хӀара дара, важа дара. Адвокат тӀе юьтуш верг иштта ю шуна, и гезаре юй. Иштта ма ю адвокат тӀе юьтуш, схьа уьтуш, яц, яц и. Нохчалла дӀа, нохчий шен цхьа кхетам болуш волу стаг ву, кхетам буй, нохчий кхетам. ХӀокхе цхьа кхетам яц, цу ма яц, хӀокхе до цхьа пророк яра бохуш, цунна тӀе а хӀиттина, цхьа жуьлган яц. Шайн кхетам бу, чу ма йоцуш, до цхьа хиллера, аьллера, важа элира бохуш, цхьа туьйранаш, цхьана кинчкан тӀе яздина яри, адам кинчка ю, цхьа кинчкан ца Ӏаш дац адам. Кинчкан, цу цхьа ма дац цу тӀехь ваха. Хетахь? Цхьа кинчканца Ӏаш дац адам. Цхьа кинчкан тӀехь яздинера бохуш дац. Да, дера ветеран, цу книжканца руководство ца дан бола, дукха-м лелар бац уьш. Ша борша таг вег, цу книжкиций, цу хьадисашций ара а вале, цхьана дийна. Ӏуьйр ламаз, Ӏуьйр ламаз, ша чу веде хьажал. Тем более Европе веана волу таг, цу хин, я цӀахь Ӏаш верг бац, я Нохчийчу Ӏаш верг, я книганца Ӏаш ву. Шен доьзал эцу книганца кхобуш. Шен доьзал эцу книганца кхобуш ву, ша лелар эцу книганца, цу тӀе хӀумма а ма дац и. Ну, дерг хилчи бац цу тӀехь. Эцу книганца Ӏаш вуй цхьа таг, ва ма вац. Аша мала я ламаз ца хилча, цхьа хӀума ца хилча, цхьа ишват доькъуш. А нохчий юкъехь хӀара нах бовлар новкъа ду-кх со. Нохчий юкъехь дац. ТӀаккха уггар гӀоле дерш шаьш ду бохуш дац. Уггар гӀоле дерш шаьш ду бохуш дац. Микрофон дӀахьеца мила хӀума ца хаьа суна. Валхал, микрофон дӀахьецал, хьеша ца хьоьжуш. Ас до Якубовича цхьа чо баьлларг йоуьйтур ю хьуна, поле чудес чу, цхьа йоккханиг хьеша. Ӏийса вац те хьо чохь? Ӏийса ма вара хӀора дийнахь бусалба бунчура аравала гӀерташ къахьоьгуш. Бах, ас и джихад, ас Ӏедде ала дӀахьажойтар ву-кх. Джихад бохуш кхуза Европехь таг вой, хӀунда аьлча и цӀа хьаха даха а ца дитина хӀара къам. Кхуза еяна, кхин эхь ца е, джихад бохуш, сайн цхьаъ хаалой. Ас Ӏедде, и накъост опасный ву шуна, кхуза джихад дан деза бохуш вара, шайн луъург, шайн чекхдалахь, хӀуъу дан мегаш ду бара бохуш, дац цара таг иштта ву шуна аьлла, ас дӀавуьйцур ву-кх. Ас открыто бах. Шайн ладугӀуш ду шу ду. Шаьш дуьйцуш долу къамелан дац, цхьаъ дуьйцуш, важа лелош. Стопроцентно гӀазкхашна болх беш ву ала мегаш ду хьуна сразу, кхера джихад кхайкхинарг сразу Путиница квартирехь Ӏовш хӀоьтталуш. Нохчийн къамиг джихад буьйцуш, ара а довлий, лебех. Оха Путиница чохь квартирехь Ӏовш хӀоьтталуш, нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш лерира. Иза имам Шамил боху петух хилла. Иза кхеран пайхамар хилла шегахь ницкъ боцучу христианаш йолчу дӀа а йогӀун, котам санна дӀа а лечкъина цигахь. Ша чӀаган кӀел мел бихкина Ӏарбош эккхича цига дӀа а йогӀун, 20 шарахь царна юкъахь дӀалечкъина Ӏийна, кхетий хьо? Йоху шена чу ца деача, уьш байа йолаелла. ХӀорш ямарт мудазонаш ю. ХӀорш ямарт буй хьакхарчий ю, неблагодарный ю кхин тӀехула тӀе. Уггар буй хьакхарчий ю хӀорш, неблагодарный хьакхарчий. Кхетий хьо, шайн дин дика а ца хууш. БӀаьрг негӀар ца тухуш, мостагӀчун йохкуш ю. Вообще бӀаьрг негӀар ца туху цара. ХӀокхара мостагӀчун кӀел юьйш. Просто забарена, ойла йина. Ша кхуза интервью лучена, ша хӀун дуьйцуш ву ца хаьа стага? Ша интервью лучена бац. Хьо хӀун стаг ву ахь интервью? ХӀинцца бучу доцург дуьйцуш мел ду, хьо кхуза а веана, аша интервьюш муха ло шуна? Эхь хета а ца хета? Шу хӀун нах ду шу? Ахь муха тешар ву хьо? Интервью лучена нохчо хуьлу уьш, витара. Йо, шайн гӀуллакх чекхдолий кхеран? Йо, нохчий болчу дӀа а болий, бусалбаш хуьлу, йо, Ахмат сила бохуш, и а хӀитта йо кхара. Йо, Россия мош хӀотта, йо, жуьгти а мостагӀий хуьлу кхеран. ЦӀа жуьгташ дина хӀума дацахь, кхетий хьо? Иза Дала хӀаллакбойла жуьгти, Аллахо хӀаллакбойла жуьгти, бай беза жуьгти, хӀун дан деза бохуш. Шайн мостагӀа ца виччахь, хӀуъу юьйцу кхара. Ӏийса веана, Ӏад тӀелаш дан хӀинца, Ӏийса марша волу, Ӏийса ламаз карийрий хьуна, аят карийрий хьуна. Ахьа бусалба стаг вацара ахьа юьртара, дӀавахана шу юьртара, кхин гуш вац хьуна. Я связи вала ца ваьхьа, голос хийци чу вала ала, бусалба дин, иштта Ӏамош барочу нах. Иштта вистхилахьара кхаьрга аьлла, Ӏийса. Цу веза ваккха, лехча карош ма вац иза бусалба дин дуьйцуш цхьа. Ӏийса дӀаяздеш вуй хьо бусалба дин? ХӀинца Аллахо ша йозанаш дӀаоьцур ду аьлла хьуна. Бусалба дин хууш цхьа а вуьсур вац хьуна, уже дуьнен тӀе дӀаязъела. Ӏийса, цу къамелан тӀаьхьакхиар йо, Аллахо йоза дӀаоьцур ду аьлла. И хӀун ду гӀа? Интернет чохь хир ду бохург ду хьуна. Это уже язъяри, книгаш язъяри уже актуально ма дац. Интернет чохь полностью ша долу хьадис, тафсир, аят, вообще де бу, сира пророка, пайхамаро лайшна хӀун дора, муха, в каком положении дора, гой, хӀинца книгаш леха ца еза Бухари, Муслим. Хьо мула хьадис деза аьлла, номер хьаьача, сразу экран дӀахӀоттало соьга, Ӏийса, язъя ца еш. Ма кайфи, и? Моц баьхчунна дай, мотта дац шу иза книгаш тӀехь, куьйгаш къахьоьгуш. Что отменили у вас? Аллаху. Не, собур дай, я. Цхьа хӀума еш, язъеш къахьоьгуш ма дац шу ду. Иза мол яц, балабол. Четвёртое. Цунах тешаш ма ду шу. Я вот это не заметил. Шун Делаца цо юкъаметтиг ма юьйцуш, Делаца аьлча, Аллахца юкъаметтиг юьйцуш, мол бо, балабол ю. Хьан еана йолу власть ю, Ӏедал. Я вот это не заметил. Как обычно. Вообще, ну, каким-то фантастическим образом в 96-м году Ардо, артистши, певциши, бацар, уьш проституткаши, и церан болх санна бу шу молли болх. Бош хила яц, хьан веанчун. И цхьана тӀелеттачена на дешица дуьсташ дуй, не просто деши. Ахча деши дуй, не просто ша деши, ахча дешица, 200 килограмм деши ахча дуй, цунна бахам карбе мер бах цу Магомедан. Ну, цунна мел доле кхочуш хила ца хаьа суна. И цкъа тӀелетташ ду шуна. Цхьана метте эццалу ма дац. И 20, ас олун, 40% кхочун, 20 Аллаху олий, шена юьстохуш, иза а лакхо 20 нехула, тӀаккха уже дӀасоьшуш хила, 40 кхочун хӀун. Та 80 килограмм деши кхочу цунна, 80 ахчанца ца ду шуна деши. И таг меца Ӏаш варий, гай тӀелетта варий, иштта варий, до умман сагатдеш велхарий, бохуш, цхьа нах байа а бойуш, цхьаъ бойуш, вукхаьрга къахеташ. Тем более къахеташ берш муьлш бу, хьуна цкъа а гина а боцуш, до цхьа кхуно хир берш бац, уьш бу кху къахе, до цхьа 1000 шо даьлча. Эцу юкъа нохчий бу, кхин иштта цунна я нохчий къам хила ца хилла, шен умман, шен ум хир яц цунна а ца хи, цхьа хабар ю. Нахана тӀе а леташ, грабить деш ву. 80 килограмм деши ахчанца бахам карбен таг, это в одном, цхьа операция ю шуна. И таг гай тӀелетта варий, схьалетта варий, къахетаме варий бохуш, цхьа таг тешар вуй. Тешар ву хьо лицемер валахь. Витара, витара, бехк ма билла. Ахь велхар аьлча, хӀокхунах тера хета цунна, хӀара а ву къиза лелош, хӀара мел тера ву, ший вуй. Тхан дин къоман вежарий, хӀокху дуьненан Ӏаламехь карзахъяьлла шо иблис, тобанна дуьхьал. Цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх, нохчийн къоман къонахий бохуш. Таханлера пайхамар ву шуна хӀара. Мел тера ву витара ши. Эзаршкахь, десятки тысяч нах байа а бой, йоьлху кепаш хӀитта йогӀу кхара. Шахидов Межиев ма ву, бусулбан дин дуй сагатдеш, нохчаш сагатдеш, йоьлхуш, яа а ца юуш, мала а ца молуш, гай дуй, букъ тӀе а летта, мацалла сагатдеш. До того цӀена бехаш дуй, хьанал хьарам къастош дац. Дуьненан хӀуманна тӀехь бевлла а боцуш, гайш тӀе а летта, мацалла. Аш ву и Шахидов, Межиев, но церан уьш муха ю хьовсу-кх церан чоьнаш? О, цхьа яккхий куполообразный люстраш ю вуно яккхий. Уьш йолуш чохь мел хӀумаш йина дац. Уьш бу шуна, вайн дин хьалха а болуш, шуна дин хьоьхуш берш, шуна ялсамане юьтуш берш. Уьш буй хьовсийша гай тӀе летта. И кӀегал томма йоккха гай йош, эца гайнал боккха кӀег бош бу шуна. Уьш малара тоьла тӀера юуш йолу, тоьла тӀера гена бовла йиш йоцуш, хьаштохчуьра гена бовла йиш йоцуш. ХӀунда аьлча хӀинца йиъча хьаштохчу бовла безар бош нах бу шуна. Цхьа а жихӀад ду ма йийр йолу, и Абу Хьамза бах шуна ас. Тоьла тӀера гена ваьлча, жима хӀума ца йиъча мигира воцуш ву шуна, хӀума йиъ ваьлча хьаштохчу вада везар воцуш ву шуна, цхьа а жихӀад ду ма йийр йолуш нах бац шуна. Но Украине дӀахьежор бу цара. Абу Хьамза санначарна Сире а хьежийна вай нохчий буй? ХӀетий шу? А цигахь зударшка ладогӀалча, цхьана зудчо ша шен майра вийча, кхаьнга маре елира ша, кхаа стагехь маре хилла ша бохуш нохчичо дуй, дуьйцуш. ХӀунда аьлча хьо маре ца яхийта, цо хӀун дуьйцу? Майра вийча хьо доцахь центрехь хуьлу бах, а центрехь хьо цхьаьнга маре йоьдуш ца хилча, хьо содержать ца йо, терго ца йо. ТӀаккха хьо цхьаьнга маре яхар ша бах, и вийча кхечуьнга дӀаяхийтар ша бах, и вийча кхечуьнга яхийтар ша. ХӀинца хӀокху лагерехь ю ша до, курдийн карахь бохуш дуй? ХӀара дӀахьежийна волу стаг вац, и цуьнан майра Ӏовдал волу. ХӀара зуда дӀахьежийна волу стаг хьуна а, тахана а, суна а, пайхамар иштта вара хьуна. До гай тӀелетта вара хьуна, умманна велхаш вара хьуна бохуш, и нах и эгӀа а беш, и нах и туьйранашехь теша а тоьшуьйтуш. Ведра, дешо дала, тӀаьхьарчу шерашкахь вай хьанна юкъахь болчара лелийнарг ду хьуна иза. Вай хьанна юкъахь йолу яккхаро, и цара а лелийра хьуна иза. Вот. И хӀума дуй? И бер иштта и хьуьжаршкара дуьйна дӀа, хьан и хьуьжарш достоьлуш яц, йимош дуьйна дӀа, цуьнан хьекъале хьаьжжа, эцу хьуьжарехь, цуьнан гена хьекъал дац, ахь сразу джихад дича, и кхетар вац. Цунна хӀун ду ца хаьа. Ну, а и иштта кечвеш хьан вахьа и. Эшахь, Сирия джихаде хьажо ситуаци хийцира, Ӏедал хийцинера тера. ГӀаскаш разица бан яц, и гӀаскаш хьовсийна ма байш. И Ӏедал хилахь, Сирия дӀахьовсабо кхара, Кадыровера Ӏедал хилха, и бераш эцу хьуьжарехь кхиъна долу Украине хьовсадо. Кхетий? Цунна и потихоньку хьан вахьа и, цуьнан хене хьажа хаа ма хаьий кхаьна, воккха ма хиллина, тӀаккха и джихад дийца дуьйла ду. Джихад до кегий бош цкъа ца дуьйцу, цигахь до хазалш юьйцу, пайхамар иштта вара хьуна, тӀаккха важа действительно иштта вара бохуш, цунах тарвала веза ша, ша иштта тарвелча цӀена таг бу ша боху, иштта шен эгӀа луш хьан и дебил хьан яхь, хьуьжарш просто диллина яц. ТӀаккха и Межиев муха Ӏаш ву хьовса, Шахидов муха Ӏаш ву, шаьш муха Ӏаш ду хьовса. И ду-кх шуна и дин дуй? И зудчо новкъа ду-кх суна. Цхьа наха дийца ца дийцинехь, и зуда таг гӀур ма дац, бераш цара дац. ТӀаккха уггар дерг хӀун ду, и зудчо эца, и Ӏарбой балха царах бераш дина цо кхин тӀе а. Шен майра воцучуьнга царах бераш дина цо, хӀорачунна берий дина, масийтта берий долуш ю и, царах дина бераш. И цхьа нохчичун йоӀ ю и. Хетий шу? И до Сире яхана, кхиочара до Сире яхана, до Ӏарбашкара бераш дойтуш, схьадойтуш, иштта лагерехь хиъна кхиъна ма яц. Ну, хӀара Шахидовер санна, хӀара Абу Хьамзар, хӀара нах Ӏаттахьара, хӀара нохчийн къам дехар долуш дара. Сирехь лийр бацара, Украине гӀур бацара. Нохчалла юьйцуш хилча ойла йира, нохчийн интересаш отвечать деш дуй дац. За чужие интересы чеченцы не должны бороться, воевать, тем более умирать. Хьайн интересаш хьалхара нохчийн къоман. А цигахь нохчийн къоман интерес йоцург мел дерг ду, кроме чеченского интереса, и ду шу, и дин дац. Ӏийса, ламаз дала гӀой ма Ӏац. Ӏийса, хьавалаве аша лулахо чӀогӀа, Ӏелам таг гу бохуш, хӀора а лула. Доккха хӀума ду. И дан масех тӀекхечара тӀаьхьара зама. Суна хаза ма зеро, тӀаьхьара заманахь лехча бусалба таг карор вац бохуш. ХӀан, хӀинца дӀалаьцна шайн полностью, сворачиваться ца до вай, дӀабаьлла шуна фал. Отракул ма он деша вай дӀадовла. Радио Маршо. Вот стою перед полицейским бюро. Берхев. Берхев, видишь? Берхев Сосен. Астагфирулла. Я буду на вас. Короче говоря, я вас вызываю за круглый стол. На каком основании вы оскорбляете нас и нашу религию? Это не свобода слова. Вы, большинство из вас, граждане Российской Федерации. Вы подпадаете под УК РФ, Уголовный кодекс Российской Федерации, 148-я статья, а также Уголовный кодекс Израиля, 170-я и 173-я статья. Я вас призываю к благоразумию. Вы нохчо, вы чеченцы, вы позорите своих родителей, своих предков. Так, антитеррор, Муслим Сатуев, Радио Маршо, эксперт, Тесла, ещё кто там знает. Этот, как его, Асгат. Алиев, Алиев, ма вицвела. Вы прекращайте дискриминировать евро мультикультуральное общество. Я щас через 10 минут зайду. Сегодня что у нас? 25 июня 2025 года. Я вас призываю к благоразумию, слушаться ваших родителей, дедушек, мудрых чеченских аксакалов. Слушайте и не работайте на дестабилизацию нашей спокойной жизни. Оставьте наши ценности. Muslimun, en huye Christens, en huye humanisten. Хуе? Ма-дарра дийца волавелла ма вац пайхамар. Муслимо и ю бах цо. Ибра, вай гӀуллакх Ӏедале дӀа ца делла цо. ХӀинца Ӏеша, хӀинца по адресу хьабохур бу шуна. Аша Аллах оскорблять вина. Не, заметил? По Конституции Российской Федерации. Масалан, Бельгия иза законаш ду моьттуш ву те? ЦӀернаш меттах бан воллийца. Лела, шаьш бахьа тӀекховда хьажа. Меттах аса дисина меза догӀу ду. Кега ца беш, Ӏа цӀар волу ду, хьожуш чӀогӀа яккхар бан хӀума дийр дац. Лела ду. Аса дӀа а аьлла. Вайга флешкаш ду кхин видео шовш тӀехь. Ӏа тӀе совца дӀайовла, шайга ца догӀу ца лелош. Хьожа чӀогӀа яьлла бан хӀумаш дац. Короче, скажите, сворачиваться беш ду, уходим огородами, хӀунда аьлча Маликов ву. Чулуш ду цунна полностью. Ибра, WhatsApp чохь мукъан меги, WhatsApp чохь мукъан дийца меги. Цхьана кхечанхьа дехьа довла деза вай, цхьа подпольно хӀу ю дикаг сигнал ю, ну. Одноклассники чу довла вай. Дела, и важа хӀу ю, Mail.ru яц, цу чу дӀадахча, хӀу хир дара те? Боккхум дар да. Хьо гӀазкхи цхьанна платформа тӀехь бусалба дийца ца мега. База хӀу дайна. Зударий, бераш дохка хьийзо мега аьлла, вай реза дац аьлла, и цу ман луш хир ду-кх цара, дуй, хӀа? Окхаьра магош долумаш дуй, нах байа, джихад хир ди, цу нано. Бакъдерг ма дийца боху, бакъдерг ма дийца боху, ветеран. ТӀилтӀе гай ду. Пич буттур бац хьуна вай кхаьра санна, вай пичшам буттур бац шуна. Тем более хӀокхо бах, обращаюсь, цхьа аксакалам, хӀара иза важа. Чечен традиции. Какие традиции? Традиции аш динехь ю. Какие аксакалы? Аш аксакалаш буьйцу. Какой динехь аксакалаш бу? Динехь ду, дин дуьйцуш берш. Иштта шаьш хӀун юьйцу ца хууш дуй? Ну, видно, хаалуш ду кхарна. Хаалуш ду, это значит, чувствительно это как-то, гуш ма ду царна. Кхин хӀун дуьйцур ду, жаловаться ца дина. ХӀунда аьлча другие приёмы не проходят, в дебатах проигрывают. А кхин хӀун дуьйцур ду, жаловаться. Ибрахим, боза, ветеран, традицияш аьлча, хӀокхо хӀара ала бара. Традицияш хьехош цхьаъ хила. Ӏадатахьشرع. Чу вела, дура. Хьалха даьхчи. Хьан Ӏадатахь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, ткъа Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀа мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. ХӀинца гой, АллахӀо шен пайхамарехула уггар хаза гӀиллакхаш хьагайтина. Масала, 9 шо кхаьчча бер дала дар, масала, шича ялар, шен веши, шен кӀантигара, шен кӀантигахь хилла йолу шен шича яц, ша приёмный вина. ТӀаккха вешех йисина зуда ялар, уггар хаза гӀиллакхаш ду уьш АллахӀо шен пайхамарехула хьагайтина. Ткъа ахьа хӀун боху хӀинца, хьан боьха Ӏадаташ дуй, хьайн дахкадаьлла, языческий, хьуна хьайна дагадеана долу, уьш дезо ду боху ахьа. ХӀунда аьлча хьуна АллахӀо шен пайхамарехула хьуна хьагайтинарг мегаш дац, Уггар хаза дерг. Ахьа, и боьха ду, сан дайша лелийнарг цӀена ду, цундела ас шу боьханиг тӀе ца лоцахь аьлла, оцу меттехь Аллахьаца накъосталла лоцахь. ХӀунда аьлча ахьа Аллахь хаза дина даийтинарг, цул дика хаьа суна сан дайшна баха. И это абсолютно логично, я полностью поэтому согласен с этим. Го, Ибрахим, хьан мозги грязный мозги, а муха дан деза хьажал? Им ислам пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты. Хьай грязный мозг цӀанъелла. Пророк был послан как примером для подражания, примером для всех миров. Самый хаза гӀиллакх дерг. Хета шу? Но ты говоришь, ага, сан иштта Ӏадат ву, кхиднаг бах, иштта, сун тӀе ма ца диллина иза. Ибрахим, и хаза гӀиллакхаш муьлш ду те, кхин перечислить дар цуьнан, и хаза гӀиллакхаш дар цуьнан аьлла, кхин хӀинца хьадийцинаш ду, хӀинца перечислить, цхьа а лартӀа хӀума дац. Вообще цхьа оьзда доцу аморальный хӀумаш ду, уьш мел деш. ХӀинца и кхидӀа деш хаза гӀиллакх ду. Хаза гӀиллакх ду, и хьалаьцча зуда ю изнасиловать еш хенахь, масала, оцу асхьабо аьлла цуьнга: «Мы любим богатство, мы любим жировать туда-сюда. Нам жӀаьле болх беш хенахь предохраняться или нет?» аьлла хаьттича, шу юьйцу лартӀехь дуй шу, конечно, не предохраняться. Аллахьна лаахь цигахь доьзал хир ву, цунна ца лаахь хир вац. И зуда хьийзаяр хӀокхара шаьш-шаьш хьийзаборе признавать деш ма ду, хӀинца хьалоцу вай. Разложить до, зуда муха хьийзор ю? Цуьнан майра вен вийна хьийзор ю ахьа? Или майрана гуш хьийзор ю ахьа, иза хуьлийла дац. Цхьа изинаш примерш хила там. Или до цхьанхьа дехьа а ваьккхина, цунна ца гучехь, цу новкъа ца дайта хьийзо езаш хуьлу. Но вайн цхьа ТӀаккха вообще нормально ма ду. Разложить. ХӀара ду хаза гӀиллакх. Собар де, ас хаза гӀиллакх гойту. Однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинту Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Сан цхьа хаттар ду, хӀинца цо и дуьйцуш долу хьадис дуй, иза чӀогӀа боккха чулацам болуш, кӀорга маьӀна долуш чӀогӀа хьадис ма дуй, дийца дезаш. И шен йижаршка, вешин берашка, йишин берашка иштта дуьйцийта езаш цо, иштта цо магадойта езаш и дийца. Магадо де, пайхамар. Пайхамар ву, хьажа, аят дийца ведаш волуш, дуьхьал хаза хьожа йогӀуш лийчан кефира зуда, и кхетташ, юха а верзи, хӀокхеран нана Зайнаб яц, цуьнца жӀаьле болх бой, ара а ваьлла, юха хьавогӀуш пайхамарига. Хьо мичара вогӀуш ву, я пайхамар, посланник Аллаха? Муха мичара вогӀуш ву, шун нана Зайнаб дӀанисдина вогӀуш ву олуш хилла-кх. ХӀинца бусулба нахана и дийца мегаш дуй, бусулба наха къобалдийр дуй, хӀунда аьлча и къобалдеш ца хилча, бусулба ца хуьлу. Уьш къобалдеш вуй, хьо бусулба ву, деш ваций, хьо бусулба ма ваций. ХӀинца ас бах, иштта цхьа юрт ю-кх Ӏаш. Тахана вай муха ду Ӏаш? Ӏаш ву-кх хьо. Хьо Магомед вацахьара, кхидӀа Ӏийр вашвар Магомед валлалц Дала Магомедаш хьан ден дайша Ӏийна-кх иза яртахь, махкахь. ХӀинца Дала добро елла, хӀара Магомед веача добро дӀаяккха цо церан баха, мел долу ма дац. Дан Магомеда Дала и къам дохуьйту. И адамаш дӀахуьйтуш ду-кх, шайн доьзалш беш, Ӏаш бу-кх уьш бехаш, нормально. Цхьа Магомед веача, Аллах перечеркнуть бой, кхеран баха бакъо яц, цо ма дац, цо кхеран бахам Магомедин бохуш бу 40%. ХӀинца цхьа юрт Ӏаш ю-кх. Шен доьзал кхобуш, цхьа стаг ву-кх Ӏаш, шиъ-кхоъ берий хир ду цуьнан. Ну, эцу хенахь адам дехаш Ӏаш ца хилий вайна хууш ду. Тахана сан питание ца хилла, ма тахана трактор варроле гектаршкахь цхьана дийнах охку. Тахана эцу хенахь куьйгаш ца ахка езаш. ТӀаккха налогаш дӀаяла езаш хилла церан, эткхена ваха аьтта ца хилла. Хеташ, юха хала вехаш ву хьо, доьзална сагатдеш тахана вай муха ду? Магомед да шен паргӀат Ӏаш волу, цхьа а бох ца беш, шу бац еш, гонахьа жоьлгаш ю, таррашца даиман отрядаш йина лелаш ма вай. А уьш ахь цхьа набег ца яхь, и нах хене болу беш ма бу отряд. Батта ахь цхьа набег ца яхь, ахь до гӀовш тоьхниг юий молий, до шайн наложницаш сакъоьруш царна тряпка яла еза церан, до тӀегӀоьртича вукхо цхьа хӀума яла езаш ю аьлла ду-кх, тем более цхьа материал, тӀаккха и материалш дӀайолу хьан, ну, хӀора дийнахь тӀегӀерта лаьа кхана, тӀаккха и материалш дӀайолу, схьайолу, ну, бутт болу, ши бутт болу, хӀума деш бац, тӀелеташ бац, карайогӀуш хӀума яц. Магомеде олу вай хӀума ца до, догу цхьа юрт ма яра. Улленаш пхьаяхкерина, цхьаьна динчун цхьа 100 километр дехьа цхьа яма яра, иштта бахана хьабаьхкина, иштта хӀара ду бах, важа ду бах. Кечам бу-кх Магомедера. И жоьлги бригад. Ну, уьш шайн махках хилла, шайн ярта Ӏаш бу-кх. Но лаллуш бер бу, шаьра санна нахехь ларбала безаш. ХӀунда аьлча грабительш, разбойникаш хилла бу цигахь. Даиман караванаш тӀе леташ, схьалеташ хилла. ХӀорш бабой, майра вевий, зудчуьнга хоьттуш хилла те цара, хьо реза юй, яций? Цо зуда хьийза а ю. И зудчун коьртачу хӀун вирд гагуш майра, хӀинца и тарш детташ, бойуш нах гина, хӀинца цхьа ши сахьт хьалха байина и нах гагуш. ХӀун хир ду ца хууш? Майра а вийна, цӀийш Ӏуьллуш ву, до Ӏуьллуш ву. ХӀара вийна волу Ӏарбича вай до каш чу дӀа а воьллина, лийча а лийчина хьайола хӀинца шега йогӀу аьлла, иштта, хӀокхара иштта дуй, дац? Ӏуьллуш до майра ву. Мича, мичахь луьйчу, ветеран, пайхамар шен зударшца цхьайттаза ваьлчий бен луьйчуш воцу. Бида хьажа йогӀуш ву и Ӏарби, и Ӏарби бида хьажа йогӀуш ву, хаа ма хаьа бида, хӀунда аьлча кхо тӀулг хьоькхуш. И бакъахьа куьг, левый куьг ца ара оьхьа дела, вай хӀин бакъахьа куьг лур ду, хӀунда бидаш вукхунна гуш ма бидаш дийр ду. Куьг хӀара бидаш багара хьажа йогӀуш, лийча а лийча зарем, цунна тӀе а гӀоьртий, богоугодный дело ду бах цо ша деш. Дала къобал дина, АллахӀа къобал дина, Дала ца дина и боьхалла. До берий ду доьлхуш, до шен нанна тӀегӀерташ гуш ду цунна боьхалла, хӀун дира, доьлхуш цхьаъ шиъ берий ду. ХӀара АллахӀа бакъо елла до, да дайтина, аят дайтина, хӀума дайтина. АллахӀа бохург деш ву кхара, шена ца лууш, АллахӀа бакъо елла дела, цо бохург деш ву, со-м тӀегӀертар ву, шу вацара кхунна. АллахӀа аят даийтина, цундела гӀерташ ву сан бакъо. ТӀаккха и зуда хьийза а йой, но и зуда цхьана кӀирнах иштта латтор ю цо. Но цунна и оьшуш яц, цундела до кхин цхьана Ветеран, АллахӀ кхайра хача чохь хилла хӀоранна, со ваца, иштта хуьлу-кх. Кхин цхьана беге баха везаш ма ву уьш. ТӀаккха и зуда латтаваьлла дац кхуьнан. И зуда или шеца циге набеге текхаваьлла дац, цундела йовха ю, мала хи дац, цум дац, цунна и пайденна яц. Цо и дӀаюхку и зуда, цхьана кӀирнах использовать йой. ХӀунда аьлча АллахӀа магийна ду и йохка кхечуьнга йойта. ТӀаккха хӀокхо йорахо юхку, тӀаккха шен аьтто болчо йорах хилийтира хьаоьцу шена жима использовать йийр ю олий. А бераш-м цхьанне бала бош бац, но кхидӀа до, кхин цхьа юрт ю хьаяккха езаш. Иштта ю и 80 поход дуй хӀара, хӀокхаьрга хӀара бусулба динехь кхаьллийла. И походаш ю кхаьллийла. Вайна и шок лоькхуш. Нохчаша дохуш хӀума дац, и боьхалла юй, вай иза юкъа дакъалаца ца оьшу база. Иза Ӏарбий бидаш буй, иза юкъехь вай дан хӀума дац. Вай хӀума дац и. И хӀума ца дийцинехь, эца юьтучалли и зуда юй, цхьа нохчий дас-нанас кхиийна йолу. И Сирехь майра вийча, эца Ӏарбаш дӀалуш, цаьргара кхин бераш а деш. Кегий уже гуш ду и бераш-м, уьш нохчий доций гуш ду и бераш. Эца берийн къа ду. И шок цхьа наха ца лехкехь, шен цӀахь хир яра. И цуьнан майра а жима корта а болуш, эца и туьйранашка ла ца доьгӀнехь, и майра а шен цӀахь хир вара. Цигахь до бусулба пачхьалкх ю кхара, бусулба пачхьалкх йолуш, керста пачхьалкхе Ӏамийгаш дац бохуш, кхара хьехамаш бина вахана ву и шен доьзалца цига, дӀа цаьрга хьехамаш ца бинехь, и гӀур вацара. Корта болуш волу стаг-м эца хӀуманна ойла йо, шен къоман, шен махкан сагатдочо. Цхьана а хьехамаш а бина, зуда, бераш а эцна, ваха ма вахана и цига, хьекъал доцуш. Цига цхьа хӀума ду моьттуш, до цхьа цӀено гойту, хийла гина-кх суна. Иштта хӀара цӀено чохь Ӏаш ву-кх со, бассейн гойту цо, машен ю лаьтташ, важа хазаьнна-м и цӀено ведда ву. ТӀаккха хӀара а цига доьзал а оьций, вен тӀем тӀе оьцуш волу стаг доьзал эцна гӀур вац. ТӀом бина волу стагана хаьа, тӀемца доьзалш ца лелабо. Цига дӀавоьду юха, кхо-биъ бутт ма баьллана, юха вукхарна наступлени а йой, хӀорш бой, хӀокхунна зударий, бераш хьалайоьду цо, церан бакъо ю-кх, хьо лаа вахана яра и церан цӀенош чуьра ара а лаьцна, церан цӀено чу ма хиъна хьо. И хьан махка ма бац, хьан латта ма дац, хьан мотт ма бац и. Хьуна цхьа шариӀат дезара, шариатский пачхьалкх езара, халифат езара аьлла. Хьо нехан чу хууш ма ву. И Магомедца динарг иза ма ду, ахь цара хьан а боху, хӀун ду? Ахь шайн зударий хьийзийний царна гуш ду, хӀунда аьлча хӀокхаьрга шай до, шайна юкъалехь хир волу, шайн бусулба важа ву бохучун зуда хьийза еш, цуьнга кхечуьнга дӀалуш схьалелош хилча, ахь эца курдий зударий ма хьийзийна кхаьрга, иштта ахь царна хӀун го? Цара ахь шайн махкара даьхкира, шайн гӀалара дехира шаьш. Ярташкара дехира, шайн зударий хьийзийра аш, шайн кегий зудабераш хьийзийра аш бохуш, цара хьа а бохий, хьайнаш хьийза бу аккха. Аккха ахь нийса дац уьш боьха хӀумаш йолу, хьо эццал цӀена таг хилча, хьо циге хӀунда ваханера бах ас? Ахь хьо лаа ваханера хьо циге? ХӀара вийна волу нохчичунна и зуда цхьаьнгара вукхунга дӀалуш, вукхунга дӀалуш берш цӀена нах бу, и бераш дойтуш. Цу и зудчуьнга хоьттуш ду цара. Цхьа жимма адвокат хилийта со. Цига воьдучу хенахь вообще кхечу агӀо, жимма кхечу агӀо дийцина дара цаьрга цига дӀавоьдучу хенахь. Цхьа белха а боьлхуш, нашийча яц бохуш. Но цхьа дӀасакхуьйсуш кегий бераш, декъий, короче, уьш а гойтуш, вай ма къа ду, вай ислама бохуш, мичахь ду шу бусулба нах? Тхуна гӀо де бохуш, цхьа иштта дӀабигина бу цига дукхахберш. Цхьа жимма, как бы, адвокат хуьлуш бу ас, юха цига дӀакхаьчча, уже цигахь на месте дор далайта аьлла, хьаллайта цара. ХӀара иштта мегаш ду, хӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду. ГӀо беш ма бай уьш дӀабигли. Дийца, ИбрахӀим, со велла. Цига дӀабахале, цигахь хьийзеш бу бусалба нах бохуш, биган бу бохуш, ИбрахӀимс боху гай ду. Цига дӀабоьлхуш, дӀабахале эца молланаша, Европера цӀерачара болнаш, хӀара хьийзеш бу цигахь, бусалба нах хьийзеш бу бохуш, иштта белха а боьлхуш, цӀена бусалба нах цара хьийзеш бу, бойуш бу бохуш. Хьийзеш бан ма буй, мел воцу метте хила волу, стоматолог вац цига, Сирехь хила волу, ден меттана дӀахӀоьттина волу. Башар Асад. Да, Асад вуй, цо хьийзеш бу. О, нах хьийзеш бу, шайн цига Ӏаш болу нах. Йош, иш гӀо дан боьлху аьлла, дӀабахана бу, йош, дӀабахана шайна, йош, о, царна тӀе латий, кхарна тӀе латий бохуш, цига дӀайса и деш бу. ХӀа. Российские войскаш шу, собар де. Сири агӀор российские войскаш бомбить деш бу, йош тӀаккха тӀелеташ бу Асаде шайна. И ду цигахь дерг дуй. Кхано яха проиграть динчу хенахь, кхана тӀейиттина бомбанаш хьаяхана дӀалийцина, тӀаккха кербоьдуш бу. Йош шай шо чистый, чистый ислам хӀотто бу, шарӀ хӀотто бу ма бу йош. Настоящий Мухьаммад пайхамарс лелийна ислам дац, и лело бахана бу йош цига. ЦӀена пачхьалкх хӀоттайо шаьш. Иза дуьххьара дӀадолалуш хенахь, суна дукха дика дагадогӀу иза тхо долчу гера, Куянера, нохчий масийтта дӀаяхара бидӀа долуш, почти цхьа юха а ца веана, погибли там или цхьана Турция Ӏаш хир бу суна ца хаьа. И ролик шери, хӀокху уьш тара бераш дайина, и нашийча, и мерш ийзош, и душещипательный. Уьш как оправдание яра гойтуш, хӀун дан боьлхуш бу цига, хӀун дан бахана аьлла гӀерташ. ХӀокху хьовсийша бу, вай дехьа Египет ю, Иордани ю, Саудовский Аравия, Катар, де бу шайга, уьш хӀунда ца бахана цига? Чего они их не защищают? Нохчий ваха везаш хила, уьш защитить бан, церан бераш защитить дан цига. Ас алу. Шаьш хӀун дан бовчу Ас алу. Ас алу. ТӀаьхьарий подпадать деш берш буй, под бусалба дин. Мамлюкаш, уьш лоруш бу. Нохчий мамлюкаш ю тахана. Это, нохчий тем более дебилаш ю. Шен дайша голубойшалла дӀайилла хӀума шу боху идеологи защищать еш, дебил ца хӀу хӀара ю. Это. ХӀорш цига дӀа а бахана, хӀорш цига дӀа а бахана, джихад доху, шариат установим, хӀокхуьнга дӀаболур бу священная война бохуш, и цӀога дойуш, хӀорш лелашехьа, миллионы сирийцев цигара бевдда дӀа а бахана, дика шайн позитив шех, хӀокху Европехь Ӏаш бу, Америкехь мел дукха бу дӀабахана. И срать они хотели на этот шариат, на этот ислам и на эту Сирию. Уьш цхьаъ юхагӀур а вац цига. 95% кхузахь буьсур бу-кх уьш. ХӀинца ву-кх церан Джулайни, ву-кх церан Ӏедале веана. Маса бахана уьш юха? Суна бохуш, цхьаъ ца вахана-кх цига юха. Я гӀур а вац, цӀогам дойу цара, хӀун яьгнег, цхьа ши-кхо шо а даьллийтина, юха гӀур бу тхо. Бу шу гӀур. Цхьана метте гӀур яц цхьа. ХӀорш хӀинца церан задача шаьш дӀабаханчу меттехь избить йийла ю. Ю, закрепиться а дина, теттан бераш ваха а дойтуш, экономик, медицина, массо юккъе шай, и цигонаш юккъе йогӀуьйтуш, всё это обрушать, чтобы выровнять шай и биччу Ӏарбой пачхьалкхаш санна иштта хилийта. Цундела ехаш пачхьалкхашка, Ӏарбой пачхьалкхашка, цундела ю цигахь диктатура. ХӀокху бедуинаш и бидбийр буй хууш. Их не подпускают даже туда. Церан шай элитный класс ю, хӀо олура цунах, аристократия ма ца олура цунах, интеллигенция ю церан шай местный. И всё, и цара цхьаъ уллевича вац оцу класс чу. Потому что уьш улле битахь цара, иза битбийр бу цигахь. Алиф речки чу вала. Мел дукха нохчий кӀентий белла цигахь, Европера мел дукха дӀаихар, теша а теша, оцу туьйранашах мел дукха бер вайн ма хилла оццул Ӏовдал, они вот хӀокхахь хьабаьхкина ма бу боху ас миллионами байта цигара. Царна ца хаьа шайн латта тӀехь хӀун ду, хӀун дац. Царна ца хаьа цигахь хӀун хӀотта деза, хӀун вац. Хьуна мичара хаьа цигахь хӀун ду? Хьуна церан мотт ца бойзу, хьуна церан истори а ца йойзу, хьо хӀун дан воьдуш ву цига? Вот сидят люди 100, 200, 300, любой лагере дӀавахча бара уьш цу хенахь. Цаьрга хаттахь цигахь хӀун ду, хӀун дац. ХӀорш хӀун битта дела баьхкина цигара дуьйна схьа 10, 15, 20 тысяч долларов луш тӀаккха. Чё они сюда приехали? Царна ца хаьа хьол гӀоле шайн латта тӀехь хӀун ду, хӀун дац. Хьуна царел гӀоле хаьа. Хьан хьайн латта ма ду хьа а даьккхина, оьрсийн байракх дӀа а хӀоттина лаьтташ, ахь хӀун ю, аша хӀун юьйцу, хӀун яьгниг иза нация яц, Аллах, слово Аллаха выше. ХӀинца ду-кх царна слово Аллаха. В Чечне прошёл первый государственный экзамен по истории и религии для 50 детей, переселённых из сектора Газы. Аттестация проводится на базе Чеченского государственного университета. Это часть специальной программы для палестинских беженцев, проживающих в разных регионах России. По данным местных властей, в республике проживают 209 человек из числа палестинских беженцев. В сентябре прошлого года в Наурском районе была создана так называемая Палестинская национально-культурная автономия. О её создании сообщил министр по национальной политике Чечни Ахмед Дудаев. Вот как раз Ахмед Дудаев со своими палестинцами полностью может в дальнейшем на все четыре стороны туда. Ахмед Дудаев и Путин, который за ним стоит. Яхь ма белла, палестинцаш Нохчийчу переселить бина аьлча, цара историю Чечни Ӏамо езаш яцара, историю религии ца Ӏамош. Историю России Ӏамо езаш бара. Вай ваьш ма ца Ӏамий вай история. Иза попутно Ӏамийр ю цара втихую там. А это для подготавливать беш, нохчийн мотт Ӏамош, кхидерг деш. Ислам, на исламе там бохуш, ежи вай тӀехь командовать дан кечъеш бара уьш. И яккхий этносаш ю, и мусульманский. Царна любой кхин йолу этнос цхьа лахара хилийта лаьа царна. Со неш цхьа гӀазкхи яра, иза туркочуьнгахь марехь хиллера иза. Турция Ӏийнера масийтта шарахь, 10-12 лет. И хӀун ю иза тхойшиъ. Короче, она рассказывала, нохчий, суьйлий, иштта Кавказера именно, и гуьржий, и национальность яц, уьш оцу туркашна, иштта отсталый хета, колхозникаш хета. Пол-литр гуманист вуьзу шуна. Понтливый хета олий, иштта олура цо, иштта, ну, такое у них общее мнение. А арабой, они вот этих турков также считают. А так вы, кто мы для этих турков в их глазах, представить даешь? Гуманист пол-литр, пол-литр. Hij heeft de lessen humanisme. En hij zegt, dat mag niet toelaten ronde tafel tussen religies. Гуманист пол-литр. Дела, анус, анус ваша вац те. Анус ваша вац те, аза. Де дика хуьлда шу, марша догӀийла, кӀентий. И пол-литр боху хӀун ду немцойн маттахь, перевод йолуш дош дуй, ма хаза дош ду иза. Гуманист, гуманист, ша ву бахкийта. Ша пол-литр ву ца бахкийта. Пол ву, пол ву, полтора ву ца хаьа суна, но хӀара чӀогӀа опасно хӀума ду, хӀинца хӀокху долийна, сиха дӀайист ца долу дала. Ду, ду. Ас ду. Ца ма дац, тӀе озийна, Ӏедало дац, юха ша тӀе озийна, юха типа иштта ша воьдуш санна, дӀа хӀодду еш дац, тӀе. Проброс, всё, проброс. Я, Ша тӀе озийна дела, да, дело общество. Россия, помогите, бохуш. Де дика хуьлда шу, маршалла ду. И пол-литр бохуш долу дош, хӀун дош ду и немцойн маттахь, и Ӏарбойн маттахь кхетар вара цунах, и Бельгийский, нидерландский маттахь дуьйцуш дерг ду, хӀун ду? Всё, всё. Марша вогӀийла, Макрон, цӀе ю иза хьагарехь. Цхьаьний цӀе ю иза. Оцу гуманистийн цӀе йолуш тера ду-кх, гуманист ву бац пол-литр. Стик обратиться дина, 100% кхерам бу шуна. Действительно. Тесла цӀе яьккхира цо, Тесла ву цо чулуш. Тесла опасности ву, Ибра, опасности ву Тесла. Со цхьа дика са цӀе ца яьккхира цо, меня пронесло. ЧДП яьккхира хьуна, ЧДП яьккхира хьуна. ДӀавойла? Лера яьккхира, лера. Да. Радио Маршо, ЧДП, Сатуев Муслим, антитеррор. Короче, полностью, хӀинца шайна дӀасадовлийна долу меттиг лакха адвокаташ кечбе. Статью, под статью доьлхуш ду боху Россия. Йо, араваьлча яьккхина яра, короче, иштта и статья применить е аьлла ша боху. Цхьа а ма дац, просто тӀе озийна хӀуш, тӀе ийзош бу цхьацца кхин. Делахь ца хаьа, хӀинца оцу Афганистанехь азул лур яра те вахча? Лур яра, лур яра. ТӀе уллехь ю боху общежитие, лагерь. ХӀа, собар де, собар де. Цхьацца юзош бу со, да. Уггар иман долу нохчий цига дӀабоьлху бу. Ибрахим, да? Ибрахим, хезий хьуна, шен по доброй воле вахана вацара хьуна. ШариӀатский суде вахана вуй иза, да? Ва, Дела, шун бакъдерг деза. Бехк ма, цхьа жима иштта в былые времена сан активность цхьа жима маста ялара. Оцу Афганистане а вахана, да, просто цигахь ролик, сюжет, хӀума а йохкуш цхьа иштта. И хӀума дийр дара. Цигара хьан виш лаьттий ма я, интервью йоьчу. Да, хӀорш цига вообще, хӀу ю иза, ша Европехь санна кхера ма кхийра хӀорш оцу Афганистан. Просто цига вахана, иштта съёмка хӀума а йина. ДӀа а гайтина цигахь муха бехаш бу. Ткъа иштта кего маста хилча, и дийр долуш вара со просто. Маьждигаш гайта деза, Ибрахим, мечети надо снимать, шорта маьждигаш дуй дӀагайта деза, вайчарна уггар хьалха. Европехь кехат хьа а делла, азулянт вуй цунна, позитив хьа а лой, кехат хьа а лой, квартира лаха волу тӀаккха азулянт. ТӀаккха дехьа, сехьа, халифиг, ветераниг, пхьарматиг хатта ма хӀоттий, иштта квартира яц цхьа нах хууш, иштта желательно цхьа маьждиг долу гӀала яц, иштта маьждиг дуй цу уллехь олий, хӀотта обязательно квартира ю хьуна аьлла цхьа ма проброс йой, иштта маьждиг долуш уллехь иштта квартира еза олий лоху обычно. Оцу Афганистанахь чӀогӀа кхоьру хӀорш цхьа тамашийна иштта хьахийчи, тӀаьххьара ца гира скайповский чу. Я не хочу, поэтому твоё какое дело? Это что, твоя, что ли, Бельгия? Вообще цхьа поясничать довольно. Алло, 29-й, я не моя Бельгия, не моя. При чём здесь это? Тебе Аллах запрещает жить в Бельгии при существующем Афганистане. Чё? Короче, я здесь религию распространяю. Кто тебе религию распространяю разрешил-то? Ты чё, религию распространять я сюда приехал? И что, ну? И главное, официально шариат ма ду цигахь дӀахӀоьттина. Ма-дарра дуьйцучун ша интервью лучун дин даржо веана ву аьллий те цо? Ас цундела ша веанехь цхьа хӀунда веана? ХӀинца вайга и дуьйцу, интервью лучун хӀун аьлла те? Я у него спросил, он говорит, по политической, что лучше. Нохчеш хьийзийна ша аьлла веана ву иза. ТӀаьхьа ца хетар бац, вайна дин даржош кхузахь, хӀара иза важа, кхеча кхин дуьйцуш. Иштта эхь, яхь. Ас бахьа динехь, я там такого нету, эхь, яхь, къахетам, но лицемерие везде. Къахетам ца хилар, мел долу ма цигахь дош ду. ХӀунда гӀиллакх цигахь доций гуш ду, хӀунда фатхис бах, гӀиллакх-жулкхаш цигахь микаш дац бах, Аллахьан ца деза бах цо гӀиллакх-гӀуллакх. ТӀуг буй цунна ца деза. Шу гӀиллакхаш-гӀуллакхаш Аллахьан дезаш дац бах, шайн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш Ӏадит, аккха цо кхерам тосу, гой шуна шайн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш елдахь Аллахьан дуьхьал долуш хуьлу шу боху. Аллах это кто такой? Это что такое? Камень. Понял? А, микаш дац гӀиллакхаш-гӀуллакхаш, микаш дац шу, мел дика далахь а. Аша до Магомедаш лелийнарг лело деза бах цо. Цо санна до и бераш далош. О, Сафия ялош, Ӏарбой эцара дуьйцу-кх. Цигахь и жуьгтийн йоӀ, и майра вевина, ваша майра мел беш, да байа а байина, и хьалаьцчена. Магомед сказал ему: «Выйди за меня», она согласилась. Хьажа, мел аьтта дуьйцуш ду. Как на свадьбе, как кольцо тӀе дуьллуш санна, до майра а вийна. Мария йоьчу. Да, мел юг байа а байна, герганиш мел юлум церан бахам хьа а баьккхина, и здесь Магомед цхьа хӀума гуш доцуш дика таг хила предлагает выйти замуж. Магомед кхин коьрташ бу ма дац, шена там хилар ду вот. Байа а байна, и ду-кх и дин. Ах, велхаш ву кхара, юха шен умман сагатдеш, тӀебогӀур беш бац. Сразу и яла а йина, эц шен сакъера, и он начинает плакать, шен дагадеъча, ах, шен умма, алай-лай, галлера юкъа шен умма, ша санна хир яц, боьха хир бу-кх уьш, ша санна цӀена хир бац, хьажа вот. И шок лоькху вайна, хӀара ах. Ветеран, шен уммате дӀабошар буй хууш, шалам вац цунна, мотт баша. Первый со лицемер вац, хӀунда аьлча сайн цхьа некъ бу сан хӀинца, хуур ду иза йист ялахь чурах. Но суна цхьа хӀума хаьа. ХӀокхара юьйцучул хабарш первый ас шок ма ца лоьху, первый со цӀа хьазойтуш бух хилла дара, хӀара нах бац. Ӏарбой валх, курд валх, езжайте себе домой. Эй, шайн цӀахь дахийша. Шу махка буй бу, шу мотт бу, шайн культура ю. Шайн цӀахь мел долу бехха а дина, тхуна кхуза а дахкий, тхуна юкъа хӀара хӀума боьха лежа ма яй, хӀара тхан махка бу. Шуна тхан гӀиллакхаш деза, шу кхуза болх бан гӀерташ дац, шу цхьа а пайденна а дац. Шайн махкахь даха нах хилийша аьлла, нохчичуьнга сабар делла хьо кхуза а веана, тхуна жихӀад дац, ахьа хӀун де, хьайн цӀахь вахахь. Хьайн вахало а хьажа, хьайн бере деша а дешийта, хьайн болх бе, тхуна хьан жихӀад, езжай домой. И велхар ву-кх. Цо интервью юй, вайн гуш ма ду цара интервьюш муха луш ю. Хьоьга, соьга жихӀад дан веана ма, цигахь кхин хӀума дуьйцур ду. Вот и ду-кх и дин дац. А нохчичо шен цхьа некъ болуш лела нохчий, хӀунда аьлча и гӀиллакх-гӀуллакх шайн дайшка, вай дайша иштта ледар ца хилла. Тахана вай деш ду кхара. Вели со. Халиб, аса тӀаьхьара яйтина ши видео юьйр яра. Ларло. Муслим Сатуев, антитеррор так называемый, Радио Маршо, ЧДП и другие. Нам Всевышний Аллах запретил вас оскорблять. В 6-й суре, 108-м аяте: «ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم». А если вы не прекращаете, А, важилла, вай. Есть приказ Аллаха, 9-й суре, 12-м аяте: «وإن نكثوا أيمانهم». Дина ваштан керт яздин, дӀачу везди, маршал ду шуна саги. Ара ву, я, мужмаги бен, да, вовк чапда, я, ну. ДӀачу, я, за худи ишт нах, ну, экстремист, ну, вот, и сюда. А, да, да, вигино, да, вигино, самогатти,